Iti pa nagtultuloy ti Press Corps Weekend Edition. Gabotado dagiti saan nga umanamong iti helmet ordinance, kanti reconsideration dagiti motorista iti saan nga panagusari iti helmet. Dayti metlaing ti inpakaamo ni City Vice Mayor Ryan Singson at ni Press Corps Marian Diga. Naaprobaranen iti third and final reading iti helmet ordinance iti syudad ti Vigan. Ngem oray no kasta, kaadwan kadagiti motorista ti syudad ket saan nga umanugot iti daytoy nga ordinansa. Gapo iti data nang nangigantayo ani Governor Luis Chavez Singson ket kayat na ati City Council ket mangted iti reconsideration iti saan a panagusaran ti helmet. Maainay iti daytoy nakuna ni Vice Mayor Ryan Singson nga awan problema kanya na seknan iti dawdawaten a reconsideration ti helmet ordinance. Kada nga rod na mabaling ka no, i-reconsider ka no ti City Council. Honestly, kanyak, awang problema dejay. Ta nalpas met DJ trabaho as a legislator, tatan, no some talaga ti request ti tao, awang maramidak, balik tayo na ikwa, i-reconsider manen. Gapuanan ta national law iti helmet ordinance, mabalin ang makaapektar iti kanayon amal ala ti syudad a national award a best local government units. Ngem nakuna ti Vice Mayor, gapu ta pagayatan damet asurutan ti kayat ti umili, ket iso ti ipatungpal. Well, DJ nga rod, kanayin tayo met na makalala ti award na best local government unit, kita wampay may gayam DJ helmet ordinance. So DJ tikikitain tayo met, siguro makaapekto ngem DJ nga rod, ti kayat tayo, masorot met DJ tao, so DJ ti aramidin tayo laingin. Nakunapay ni Vice Mayor Ryan Singson, numampay nagbidot ti pagarap na ang makapasya at kadagiti motorista iti syudad ti Vigan, iti impropose ti konseho apan nag-isublimanen iti helmet ordinance, ket maawatan na ken awan problema ken tinaso a Vice Mayor. Iti agdama or orayan laengan ti konseho ti agbalin a desisyon ni Mayor Eva Marie Medina mainaig iti helmet ordinance. Para ti Press Corps, Marian Diga. At naman iti baro nga training nga ipaay iti TESDA, dito ket iti kurso nga lady bus driver. At iti report. Iti TESDA ket maysa asa nga iti gobyerno nga mangisaysayang kat iti agduduma nga training para kadagiti mangayat a makasulsuro ti agduduma nga wagas iti pagsapulan tapno mas mapasaya at iti biag iti kada umili. May sagarod kadagiti insayang katda at training ket iti panakasursuro dagiti babae nga agmanehon ton iti bus. Kalpasan nga rod abaligi nga naipatungpal iti umuna at training para kadagiti babae nga mangayat nga agbalin a lady bus driver sa Manila, manamnama met daytoy nga maipatungpal iti Cebu Bukal a Region 1. Babaen met laing iti TESDA ken LTO. Ket itatan kasarsarita min ti LTO ken ti LTFRB. Ta isuda and even di ta isuda ti katulungan ti TESDA tapno ma-implementar detoy. And the part of TESDA matan, we are now accrediting some of our trainers to become trainers also in bus driving. With a number of women who want to become bus driver. Depende rin jay ag-apply. Open. Sigun pa iti direktor iti TESDA, nasisiya at no babae iti masursurwan ton nga agmaneho. Gapuan ang tanan anad kano daytoy noy kumparar kadagiti lalaki a driver. Mairugin to garoden iti panagpasaan iti resume kalpasan iti 2 a bulan sa opisina iti TESDA Vigan. Apaman nga malpas iti patangan iti kameng ti TESDA ken LTO. Dagiti po nga bahay dito syudad ti Vigan. Mano kayat dati ag-training kas pagrigan, makiinuman dalata dito provincial office ti TESDA, dito Ilocos Sur, dito Vigan, taka agpailistada, ti Naganda. No may panggap ti edad, the most ideal kung nakmalayan yun, is 25 to 45. So, di dya po, tulungan tayo, kahit no tibagbagi tayo, kahit ti TESDA, adamad lata nga madadaan nga mangtulong kada kayo. Malaksid ka daytoy, adu pa iti agdudu mga training agdadaan iti ahensya ti TESDA para iti amin. May samanen ang nasaya at agundaway deti para kadagiti babae nga na-SM nga agmaneho. Malaksid ka dayta, maikada pa iti pagsapulan. Para iti Press Corps, Angel Rose Artates. Nagturpusen digiti sa nga 18 nga nagadal ti dressmaking ken tailoring. Daytoy ket babaen ti programa nga
mula sa puso ni Mayora. At ang report ni Press Corps Michael Layante. Agdagop ti sangapulo ket walo nga nagtraining iti dressmaking ken tailoring at dagitoy ket nagturposen iti kurso ngay nadalda. Babaen ti programa nga mula sa puso ni Mayora, ti local government unit iti panangidaolo itamati Ili a Santo Domingo, Mayor Amado T. Tadena, ken suporta iti Technical Education and Skills Development Authority wenno TESDA, sangapulo ket walo nga residente iti Ili a Santo Domingo ti nabenepisyaran kadaytoy a programa. Sigon iti amati nasao nga Ili, Mayor Amado Tadena, dakkel abanag daytoy para kadagiti umili, agsipod ta daytoy yan iti pangrogyanda tapno maaddaan iti panggedan. Nopay na ko na ti Mayor nga adda dagiti sumagmamano nga lumugar at dagitoy ket awan ti pagsapulan kuna na nga babaen iti tolong ti gobyerno lokal tinadakamat nga Ili may kanin dagitoy iti gundaway ngagsapol. Ti suporta ket ang nangrona ti skills nya no kastaket adda pagsapol da ti may sapay nga suportana ket dagiti dadto mga hanga makastrek ti trabaho nga insikida no kaya dati mangi ugi ti tailoring dawen no dressmaking da tulungan minto nga gumatang ti makina tapno kastakit may tuloy danto meteng da na adal da nga skill. Agsipod nga rod ta daytoy paylaeng iti umuna agundaway nga maddaan ti kastoy a programa ti nasao nga Ili kuna tinadakamat nga opisyal agtultuloy latta iti suportang ipaay dagiti opisyal manipod local chief executive agingana iti legislative body iti panangidaolo metlang ni Vice Mayor Florobach Tadena. Pinasingkedan pay iti amati Ili a Santo Domingo nga addamet ten tinairanta nga para kadagiti lumugar tapno maikkan iti naan-anay nga pagsapulan. Gapo kadaytoy nainayon pay tinasao nga mayor nga may sapayan daytoy awagas tapno dumoras tinadakamat nga Ili. Kayat ko ngamin nga marami ito Santo Domingo kumakit may kanti ado nga pagsapulan ti tattao iso nga ti priority ti Santo Domingo ket umuan onay livelihood nya may kadwa ito agrikultura iso nga makita yu tatta ti ti mararami dito ado ti pagikabilan mi ti dagitay naduma-duma nga produkto ti Santo Domingo ket barbareng no dahil babaen ti dagitoy na duma-duma nga i-offer mi kadagiti turista kastamet ti dagitoy na duma nga tattao ti kabangibang nga Ili ti Santo Domingo kastamet dagiti umili ket umad-adon tume lang umad-adon ti pagsapulan ti tattao. Para ti Press Corps Michael Layante. Nasurok nga upat agasot iti bilang dagiti nagturpos nga nagadal iti Vegan Skills Training Institute. At report ni Press Corps Ryan Pardo. Nagturpusen digiti agad-adal iti Vegan Skills Training Institute iti siyudad ti Vigan. Sumurok kumura nga upat agasut iti nagturpos iti naduma-duma a kurso akas artificial flower making out corn hash, basic computer and internet operation for barangay captains, treasurer and secretary, container gardening and vermiculture training, hair cutting, curling and coloring, peanut butter and jam and longganisa making, smoked fish and sardines making, smoked fish and dilanggit making, tie-dye training, ken mataderos. Daytoy ket may salay nga programa iti City of Vigan, nga ipatpatungpal ti ina iti Vigan, ani Mayor Eva Marie Singson Medina. Ken iti panggip na daytoy a programa, ket maikan iti trabaho, dagiti agnaed iti Metro Vigan. When ket maragsakan tayo garod nga adan tayo manen ti 400 nga nasurok nga 400 nga taga Vigan nga naadalan man ti naduma-duma nga skills. Ket sapay ko mata detoy ket hanlaing ko mga agpatingga nga naadal dalaeng no di ket di usarenda ko ma. Tapno mausar damet nga pagsapol kasi di jigar ti talagang ganwat na detoy nga programa di Vegan Skills Training Institute. Makapag adal dati na dumaduma nga skills tapno mausar da nga pagsapol tapno da pagsakad dati digiti pamilyada and dejigaro ti intention tayo that dapat ko maamin-amin nga taga Vigan at dati pagsapulan na. Nakunapay tinasaong opisyal nga saan nga may iyuray iti pinaggrupo dagiti nagturpos gapuanan ta agi pabulod da iti pagpuunan iti kayat nga partuaten a negosyo dakkel man wenno basit basta lakit makita da nga napintas iti panggep da. Every month aday tatake madamati ko di pinagarami ti kapis lanterns ken naduma-duma mga products out of kapis. So di ti madamatata 15 days nga training day jay and then adami ti naka-line up pay nga sabsabali para ti April ken Marso pay. Pakiramanan nen dagi basic electrical electrician di para ti barangay electrician. Ngem this time para met ka dagi
empleyado ti na dumadu mga pagadalan tayo tapno dag troubleshoot. Ken kasamit and DJ da dumadu mga properties ti city government. Gusto ko madjay public market ken da dumapay. Ket dapat adami talaga trained nga empleyado nga mabalig ag troubleshoot ti no dati problema ti electrical wirings. So digiti ti ken dapat ti trainings para ti teachers, para ti English proficiency ken da dumapay. So ado digiti naka-line up nga schedules. Makita yung tulay nga po i-post mi di website ken kasamitan nga i-post mi kadigiti na dumaduma programa mi ti cable ken kasamitan ipay pablaak mi ti digiti gagayam tayo ti media ti digiti na dumaduma mga istasyon. Iti may sapeng pangpangro na dagiti masurwan dagiti barangay official ken dagiti mang manihar dagiti internet connection iti barangay. Kalaksidan na pay, nga masursurwan da pay iti panag-troubleshoot kapuanan ta ma-turn over to amin, kanya ta digiti equipment, nga aramaten da. Ken impanamnama pa iti natakamat a mayora, nga malpas amin daytoy, a programa, kinggana mangrugi iti klase, tapno mausar digiti agad-adal, nga bumarangay. No, niya ti reglamento nga paulog tayo. Kasi hanga mambalin nga DJ kuma computer ket when DJ internet connection ket bukbukudan ti mes-mesan dududuwa nga tattao laeng. So ada dapat ti time frame na no kasano ti limited nga oras para iti individual nga ag-research. So garngahan tayo kaya ti Facebook kasi sometimes they use it 2 hours, 3 hours, diba? Di awan meten ti nakapag-research. So danto ti reglamento nga pagnunumuan dagiti barangay officials ken school officials. Tapno may paskel met laeng yan ti pakay pasdeka na dito nga e-libraries. Tapno mabenepisyaran met laeng ti adu nga tao yan ti barangay. Then also dependent to di maited nga computers kadi barangay depende ken DJ kasano kadakkel di barangay. So dakkel di barangay adado nga computer sa maited basbasit di barangay syempre basbasit mat lang ti maited nga barangay. So prorated to ti population. Sira nagsakmet amin nga nagturpus iti nasao nga pagadalan nga nangawat dagiti certificate of completion da akas ken ni Rex Galimba a naggraduar iti Mataderos, Janiel Ablug, Wilma Fernandez ken ni Mary Ann Ablug. Para iti Press Corps, Ryan Pardo. Kalpasan iti sumagmamanapalagip, adu damag din kayo mamuan ditoy. Press Corps Weekend Edition. Padaanan ti sumarno a damag iti Press Corps Weekend Edition. Balasitang mapapati anarames, panakalaped iti sakit at tuberculosis. Senyales dagiti dingwen nga addaan rabies. Na dumaduma nga programa iti ili a Santo Domingo pagkaammo iti mayor. Baro nga uniforme dagiti empleyado iti ili a Santo Domingo na ipaay